Amén, gloria a Dios. Santo es el Señor Jesús. Aleluya. Amén, gloria a Dios. Amén, gloria a Dios. Amén, gloria a Dios. Lo que respira, alabe al Señor. Lo que respira, alabe al Señor. Alaba a Dios en su santuario, por la hermosura de los cielos, por sus proezas alabarle a Él. Alabarle por la grandeza de su nombre, con el sonido de bocinas, siempre y leva a la vez cantar. Alabarle por el alegre pandero, con el canto de la danza, cantar con gozo al Señor. Alabarle con las flautas y címbalos. Todo lo que respira, alabe al Señor. Lo que respira, alabe al Señor. Alaba a nuestro Dios en su santuario, por la hermosura de sus cielos, por sus proezas alabarle a Él. Alabarle por la grandeza de su nombre, con el sonido de bocinas, siempre lo lleva a la vez cantar. Alabarle por el alegre pandero, por el canto de la danza, cantar con gozo al Señor. Alabarle y címbalos, de júbilo resonantes, eso le coge todo lo que respira, alabe al Señor. Lo que respira, alabe al Señor. Al Señor. Amén, gloria a Dios, así es. Como dice aquí en su alabanza hermosa, que todos los que respiran pues alaben al Señor, porque es el que nos da día con día nuestro aliento de vida para alabarle solamente a Él, porque es el único poderoso. Seguimos alabando con su número 36. Amén, gloria a Dios. Santo es el Señor. No se queden callados porque el Señor Él está aquí. Es el único que está aquí presente porque es el único poderoso. Jesús está pasando por aquí. Jesús está pasando por aquí. Y cuando en casa todo se transforma, se va la tristeza, llega la alegría. Y cuando en casa todo se transforma, llega la alegría para ti, para ti. Jesús está pasando por aquí. Jesús está pasando por aquí. Cuando pasa todo se transforma, se va la tristeza, llega la alegría. Cuando pasa todo se transforma, llega la alegría para ti, para ti. Hay un pueblo que vive muy feliz. Ese pueblo es el pueblo de Dios. Hay un pueblo que vive muy feliz. Ese pueblo es el pueblo de Dios. Ese pueblo vive así porque un día conoció a Jesús el Salvador. Ese pueblo vive así porque un día conoció a Jesús el Salvador. Si alguien te pregunta por ahí, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Si alguien te pregunta por ahí, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Bendecido, muy bendecido, bendecido.
bendecido porque Cristo vive en mí. Bendecido, bendecido, bendecido porque Cristo vive en mí. Yo siento gozo en mi alma, gozo en mi alma, gozo en mi alma y en mi ser. Son como ríos de agua viva, ríos de agua viva en mi ser. Yo siento paz en mi alma, paz en mi alma, paz en mi alma y en mi ser. Son como ríos de agua viva, ríos de agua viva en mi ser. Yo siento a Cristo en mi alma, Cristo en mi alma, Cristo en mi alma y en mi ser. Son como ríos de agua viva, ríos de agua viva en mi ser. Yo quiero más y más de Cristo, quiero más de su poder, yo quiero más de su presencia, yo quiero más y más. Cristo está junto a mí y me guarda con poder, y me guarda con poder, y me guarda con poder. Él está junto a mí y me guarda con poder, Cristo me guarda con poder. Hay un hombre nuevo en la gloria, mío es, mío es. Todos mis pecados ya son perdonados, gloria al Señor. Hay un hombre nuevo en la gloria, mío es, mío es. Todos mis pecados ya son perdonados, gloria al Señor. Amén, gloria a Dios. ¿Cuántos sienten ese gozo cuando estamos alabando a nuestro Señor? Que cuando uno viene con un corazón sincero a nuestro Señor, se siente ese gozo, se siente esa paz, porque solamente es el que está aquí en este lugar. Amén, gloria a Dios. Yo me siento gozosa porque Él otra vez ya nos tocó evangelizar y gracias a Dios que nos ha permitido ir a repartir su palabra, aunque sea a través de un folleto, toque corazones. Yo sé que solamente el Señor es el que va a tocar corazones y va a abrir puertas. Amén, gloria a Dios. Seguimos alabando con el número 148. Amén, gloria a Dios. Santo es el Señor Jesús. Aleluya. Hay poder, poder, sin igual poder en Jesús, que murió. Hay poder, poder,
hay poder, porque cuando uno se siente no desfallecer, Él solamente si clamas a Él te levanta con poder. Amén, gloria a Dios. Seguimos con el número 167. Amén, gloria a Dios. Santo es el Señor Jesús. Libre, tú hiciste libre, libre Señor. Rotas las cadenas que aprisionaban a mi corazón. Libre, tú me hiciste libre, libre Señor. Rotas las cadenas que aprisionaban a mi corazón. Yo siento fastidioso en mi corazón, porque Jesucristo ya me libertó. Yo siento fastidioso en mi corazón, porque Jesucristo ya me libertó. Me libertó, me libertó, de las cadenas me libertó. Me libertó, me libertó, de las cadenas me libertó. Porque está el Espíritu de Dios, hay libertad, hay libertad. Porque está el Espíritu de Dios, ahí siempre libre. Libertad, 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 libertad. Porque está el Espíritu de Dios, ahí siempre libre. Libre, tú te hiciste libre, tú te hiciste libre, libre Señor. Rotas fueron las cadenas que aprisionaban a mi corazón. Lo siento fastidioso en mi corazón, porque Jesucristo ya me libertó. Lo siento fastidioso en mi corazón, porque Jesucristo ya me libertó. Me libertó, me libertó, de las cadenas me libertó. Me libertó, me libertó, de las cadenas me libertó. Donde está el Espíritu de Dios, hay libertad, hay libertad. Donde está el Espíritu de Dios, ahí se libertad, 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 libertad. Donde está el Espíritu de Dios, ahí se libertad. Amén, gloria a Dios. Santo es el Señor. ¿Cuántos se sienten libres alabando al Señor? Desde que llegamos a sus pies, Él nos libertó y ahora somos libres para alabarle solamente a Él. Amén, gloria a Dios. Seguimos con el número 176. Amén, gloria a Dios. Santo es el Señor. Amén, gloria a Dios. Misericordia, es mejor que la vida. Tu misericordia, es mejor que la vida. Mis manos te alaban y así mi vida. En tu nombre mis manos alzaré. Tu misericordia.
misericordioso, porque nosotros estamos aquí ahora por su misericordia, no por nuestras propias fuerzas. Amén, gloria a Dios. Seguimos gozándonos con el 187. Amén, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Santo es el Señor. ¿Cuántos? Amén, gloria a Dios.
nosotros que estamos aquí alabando solamente al Rey que vive. Amén, gloria a Dios. Seguimos alabando con el número 214, amén. Entonces el Señor, glorifiquen al Señor porque Él es el único que está aquí, merece ser alabado y darle toda la honra. Te alabarán por Jehová todos los reyes, todos los reyes de la tierra, porque han oído los dichos de tu boca y cantarán de los caminos de Jehová. Te alabarán por Jehová todos los reyes de la tierra, porque han oído los dichos de tu boca y cantarán de los caminos de Jehová. Porque la gloria de Jehová es grande, porque Jehová es el Señor de sus caminos, porque Jehová quiere unirme, así de lejos sale el río. Porque la gloria de Jehová es grande, porque Jehová es el Señor de sus caminos, porque Jehová quiere unirme, así de lejos sale el río. Y alabarán a Jehová todos los reyes de la tierra, porque han oído los dichos de tu boca y cantarán de los caminos de Jehová. Porque la gloria de Jehová es grande, porque Jehová es el Señor de sus caminos, porque Jehová quiere unirme, así de lejos sale el río. Porque la gloria de Jehová es grande, porque Jehová es el Señor de sus caminos, porque Jehová quiere unirme, así de lejos sale el río. Amén, gloria a Dios, santo es el Señor, porque Él es el único que está aquí en este lugar, porque es el que está aquí, solamente Él está aquí porque estamos alabándole a un rey de reyes, amén, gloria a Dios. Seguimos alabando con el número 190, amén, gloria a Dios. Santo es el Señor, Dios es nuestro amparo, amén, gloria a Dios, santo es el Señor. Dios es nuestro amparo, nuestra fortaleza, nuestro pronto auxilio en la tribulación. Aunque esté traspasen montes salvarás, aunque la tierra tiemble, tenemos que cantar. Aunque la tierra tiemble, tenemos que cantar. Dios es nuestro amparo, nuestra fortaleza, nuestro santo auxilio en la tribulación. Aunque se traspasen los montes salvarán, aunque la tierra tiemble, tenemos que cantar. Aunque la tierra tiemble, tenemos que cantar. Cielo, tierra pasarán, su palabra no pasará. Cielo, tierra pasará, su palabra no pasará. Todo pasará, todo pasará. Santo, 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 el Rey de los Reyes. Santo, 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 es el Jehová. Santo, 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 es querubín. Por sobre ese santo tierra Dios gloria está. Por sobre ese santo tierra Dios gloria está. Bien, gloria a Dios, santo es el Señor, gloria sea su nombre, porque como dice aquí en la alabanza, aunque la tierra tiemble, pero seguiremos alabando a nuestro Señor Jesús. Amén, gloria a Dios. Seguimos con el número 190. La
este 9, amén, gloria a Dios, santo es el Señor, gloria a Dios, aleluya. A su nombre, gloria. Yo siento como que la gloria bajó del cielo, bajó a mí. Yo siento como que la gloria bajó del cielo, bajó a mí. Y a mí me da poder, y a mí me da poder, y a mí me da poder para poder vencer. Trabajando la gloria de Jehová. Si tu pueblo que estará, si tu pueblo que está, trabajando la gloria de Jehová. La gloria de Jehová descendió del Sinaí, aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. La gloria de Jehová descendió del Sinaí, aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Dios estaba ahí, Dios estaba ahí, aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Dios estaba ahí, Dios estaba ahí, aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Yo siento como que la gloria bajó del cielo, bajó a mí. Yo siento como que la gloria bajó del cielo, bajó a mí. Y a mí me da poder, y a mí me da poder, y a mí me da poder para poder vencer. Trabajando con la gloria de Jehová. Si su pueblo empieza a orar, el Señor va a contestar. Trabajando la gloria de Jehová. La gloria de Jehová descendió del Sinaí, aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. La gloria de Jehová descendió del Sinaí, aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Dios estaba ahí, Dios estaba ahí, aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Dios estaba ahí, Dios estaba ahí, aquel monte temblaba porque Dios estaba ahí. Amén, gloria a Dios, santo es el Señor. ¿Cuántos sienten cuando la presencia del Señor está en este lugar? Se siente que tiembla en este lugar, como el día martes cuando yo venía en camino, escuché a la hermana Noemí que estaban en oración, eran oración de guerra, tenían, y yo venía así, sentía que venía yo así, y ya llegar ahí, pues sentía que la tierra temblaba, y pues digo, ¿qué está pasando? Pues el Señor está presente en este lugar, y mi corazón se estremecía, y pues ya llegar aquí, entré a la oración, pues entramos en clamor de guerra, y pues mi corazón se estremecía, hermanos, pues no hay palabras cómo explicar la presencia de nuestro Señor Jesucristo. Amén, gloria a Dios. Y seguimos alabando con el número 517, amén, gloria a Dios, aleluya. Santo es el Señor Jesús. Santo es el Señor. Gloria, alaben al Señor porque es el único que está aquí y ese merece toda la honra y gloria. Amén, gloria a Dios. Santo es el Señor. 517 y en su carpeta de gloria a Dios es 11. Gloria a Dios. Hoy te siento, Señor. Muy dentro de mi vida. Y no puedo dejar de
razón de vivir, es por eso que te quiero decir. Toda mi vida te reconozco, Señor. Estaba yo preocupada de que cómo le íbamos a hacer de lo de la comida que teníamos que dar, porque estábamos así, pero solamente decía, pues solamente el Señor es el que va a proveer, porque decía yo ya no quiero pasar como pasé la primera vez cuando me tocó la primera vez, pues no alcanzó lo que yo traje, como no sabía yo, pues era la primera vez, pues ahora pues me siento gozosa que ya son 3 años que estamos pasando aquí de la escuelita bíblica, pues Dios provió en nuestro hogar, porque es el único que le provió trabajo al hermano y gracias a Dios que alcanzó. Amén, gloria a Dios, porque como digo, pues cuando se hace uno de todo corazón, el Señor es el que provee. Amén, gloria a Dios. Y me gustaría entonar nuevamente esta alabanza, porque esta alabanza me llena mucho en mi corazón, porque a veces cuando yo me siento triste, pues esta alabanza es el que a veces estoy ya para desfallecer, ya no seguir adelante, ya no quiero echar para atrás, pero como yo digo, Señor, ¿pero por qué? ¿Por qué yo me voy a regresar? Yo ya no quiero regresar. Como dice en una parte de su palabra, yo ya no quiero volver atrás. Sería yo como el perro levantando nuevamente su vómito, digo yo misma. Si yo me vuelvo a regresar, yo ya no quiero. Aunque pruebas y luchas o en aflicciones, yo seguiré te alabándote, Señor. Amén, gloria a Dios. Santo es el Señor, porque es el único que me levanta. Amén, gloria a Dios. Hoy te siento, Señor. Sentirte
gloria a Dios. Santo es el Señor Jesús. Bendito sea Él, toda la gloria. Nombre levantaré. Seguimos alabando con la última alabanza y pues daremos lugar a nuestro hermano al que traiga palabra de Dios, con el número 252, también gloria a Dios. Santo es el Señor Jesús. Gloria a Dios. Alaben al Señor porque es el único que está aquí. Santo es el Señor Jesús. Todo peso de